Belgia peqqarniisaarnianit ullumi marloriarlugu saassunneqarpoq. Qaartitsisoqarnerani inuit 31 toqutaapput 250-inillu amerlanerusut ikiligaallutik. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Belgiami illoqarfiit annersaani Bruxellesimi ullaaq qaartartumeerisoqarmat inuit ikinnerpaamik 31 toqutaapput 250-inik ikinnerunngitsut ikilerneqarlutik. Qaartartumeerineq siulleq marlunnik qaartitsiffiuvoq Bruxellesip mittarfeqarfissuata aallariartortarfiani Belgiap nalunaaqutaa malillugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut missaani pivoq. Tamaani inuit 11-it toqutaapput. Nalunaaquttap akunnerata ataatsip missaata kingorna qaartitsineq alla metrot unittarfiani Maalbeekimi pivoq. Tamaani inuit 20-t toqutaallutik. Qaartitsiffiusoq kingulleq EU-p kommissionip allaffeqarfissuanit 300 meterisut ungasitsigisumiippoq. Saassussinermi kalaallinik qallunaanilluunniit toqutaasoqaranilu ikilertoqarsimanngilaq, taamaattoq Savalimmiormiu angut 38-nik ukiulik annikinnerusumik aqqunartitersimasoq nalunaarutigineqarpoq. Taavalu nunatta Bruxellesimi sinniisoqarfiani pisortaq Meera Kleist toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Meera Kleist, nutaarsiassat kingulliit suuppat? Hej, naqqipallalaassavakka, pisortaanngilanga kisianni. Utoqqatserpunga. Atorfilik. Ja. Tassa tamaani Bruxellesimi misigeqaarput taanna ullumi pisoq, kisianni uileq manna sisamanut tamaani sisamanngortoq, angallatit ilaasartarfiit bussit qimuttuitsut tamangajammik ammaqqipput metro ilaa imminillugit, mittarfik suli matoqqavoq, aqagu aamma matoqqassaaq. Taavalu ullut pingasut nuna tamakkerlugu misiginneqataaffimmi takutitsisoqarluni, erfalasut tamarmik affarmik erfalassapput nunatta erfalasut ilanngullugu. Tassa ulluni tulliuttuni pingasuni misiginneqataaneq takutinneqassooq. Suu. Meera Kleist, uterfigeqqissavatsigit. Bruxellesimi saassussinermi Islamisk Statimeersut akisussaaffik tigoreerpaat oqaatigineqareersutullu mittarfimmi metrollu unittarfiani qaartitsisoqarpoq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasup missigigaa Bruxellesimi mittarfissuarmi marloriarluni qaartitsisoqarpoq. Big bang. Everybody cried. Mittarfiup ilua pujuliorpoq. Inuillu imminnut illersorniarlutik qimarrapput. C'est-à-dire vers 8 heures du matin, on a entendu un boum. Arfineq-pingasunngulersoq pujoq ussittupilussuaq kajorujuttoq takuarput. Minutsit marluk qaangiuttut Brussels Airlinep saaffiginnittarfiata eqqaanut pivunga. Tikittarfiullu tungaanut qimaallunga. Kisianni taakunga isersinnaanngilagut. Suna tamarmi igalaaminersaarpoq. Taxallu tungaanut arpappugut. Paatsuunganersuaqarpoq. Arnat ersillutik qimarrapput. Qissallutillu. Tujorminaqaaq. Qaartitsineri marluk aallariartortarfimmi qaartinneqarput. Taakkulu imminnut toqoriaatigalutik qaartitsinerusut politiit oqaatigaat. J'ai entendu bam, une explosion, mais énorme. Qanngorpallassuaq tusaavara. Kinguninngua inuit elevatorip tungaanut majuartarfiillu tungaannut qimarrapput. Utoqqaat marluk tunginnukartut annaappakka elevatorimullu isertillugit. Qimakkusunngikkaluarpaannga ammullu ilageqqugaluarlutik. Kisianni inoqarpallaarmat ilaasinnaanngilanga. Taava uannut oqarfigaanga amerlanerit annaanniartariaqarlugit. Nalunaaqutaq 9.25 metrot unittarfianni aamma qaartitsisoqarpoq. qaartitsiffiusumi ilaasut qimarrapput. Qaartitsinerlu metroni tunuaniittuni aamma malugineqarsimavoq. People were obviously nervous. I think a lot of people like myself had been reading about Inuit soorunami annilaangapput. Amerlasoorpassuit mittarfimmi qaartitsineq aqqutaani uattulli atuarsimagunarpaat. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuttut metronut isertoqarpoq. Majuartarfikkoorlutalu qimagussuunneqarpugut. Peqqarniisaarniap Salah Abdeslamip Bruxellesimi tigusarineqarneraniit ullut sisamat qaangiuttullu saassussineq una pivoq. Mesdames et messieurs, ce que nous redoutions s'est réalisé. Arnat angutillu, ersissutigisarput maanna pivoq. Nunarput nunaqqatigullu tappiilliornermik aassunnitsumillu saassunneqarput. Meera Kleist, tassa ilanngutassiami tusarparput inuppassuit sakkortuumik misigisaqarsimasut. Ilissi qanoq misigisaqarpisi? Tassa qujanartumik sinniisoqarfimmi sulisuut toqqaannartumik misiginngilarput, mittarfimmiinngilagut, suliffimmut apuukkatta, uanga apuukkama apuuteqqaarama paasivara ingerlatinneq qanoq pisoqarsimanersoq, tassani arfineq-pingasut qaangilaaraa. Allaffimmiinnitsinni kisianni tassani Maelbeekimi saassussisoqarpoq. Maelbeeki ungasippallaanngilaq allaffitsinninngaanniit immaqa 300 meter missaani. Tassani soorunalimi tupappugut, kisianni tusaanngilarput qanoq pisoqarnersoq. Kigartaatik kalerrisaarutit amerlasuut tusaavagut, aneqqusaajunnaarlutalu tassani. Aneqqusaajunnaarassi qanoq susoqarpa? Tassami allaffitsinni pisoqarpallaanngilaq, Qallunaat Nunaat sinniisoqarfiata saniani allaffeqaratta tassani nalunaarfigineqarpugut, nalunaarfiginnaavippaatigut qanoq pisoqarnissaanik, taamaalilluta malinnaalluarpugut. Kisianni allanik imatut pisoqanngilaq, soorunalimi uagut eqqissisimavallaarnatalu immitsinnut oqaluuppagut, suleqatigut qanigisagut tamarmik nalunaarfigisavagut, qujanartumik uagut tamaani nalunngisagut qanigisagullu annertunerusumik malugisimanngilaat. Pisoqarfiup nalaani ima ilisimatinneqallattaarsimavisi aneqqusaannginnersi eqqarsaatigalugu? Aap, tassa taanna Qallunaat Nunaat sinniisoqarfia ilisimatippaatigut, aqquserneq angisuut sanitsinniikkami allaffitta eqqaani taakku matuneqarallaramik nalunartut pillugit tassani aneqqusaanngilagut, aamma taanna metrostation Maelbeek qanittorujussuugatsigu. Tassani suli naluneqarami, akunnerit arlallit qanoq pisoqassanersoq, aneqqusaatitaasimanngilagut. Meeraq massakkut akunnerni sisamani nalunaaqutaq siulliuvoq. Massakkut qanoq inissisimasoqarpa? Tassa massakkut oqareernittut angalaffissat qimuttuitsut bussillu metrollu amerlanerit ammaqqereerput, mittarfik kisiat suli matoqqavoq aamma aqagu matoqqassaaq. Tusaamanarpoq qimuttuitsoqarfiit inunni amerlasuunik ulikkaartut apuunniarneq ajornarsinnaasarpoq. Kisianni aqqusinikkoorluni soorlu susoqarpiarsimanngitsoq, pisiniarfiit amerlanerit matoqqapput, kisianni aqqusinermi inoqarpoq. Sinniisoqarfimmi atorfilik Meera Kleist Kaapik toqqaannartumik attaveqarfigisarput, qujanaq peqataasinnaagavit. Tassa massakkut Belgiami illoqarfiup annersaani Bruxellesimi peqqarniisaarniat saassussereersullu Danmarkimi politiit upalungaarsimanertik annertusivaat, inuilli amerlanerit eqqissisimapput. Københavnip mittarfiani qimuttuitsoqarfinnilu Nørreportimi Hovedbanegårdimilu politiit nalinginnaasumiit amerlanerusut ullumikkut takussaapput. Ja, man kan sige, at vi har i forvejen Oqaatigisinnaavara mittarfeqarfinni sillimaniarnikkut qaffasissumik ingerlareeratta. Ilaasullu malugissavaat aamma politiit amerlanerit mittarfinniissammata. Piffissami kingullermi siornatigumut naleqqiullugu nuisaneruvugut. Vi har været igennem den sidste tid. Bruxellesimi eqqissiviilliortoqarmat Danmarkimi inuit toqqissisimanissaat anguniarpaat. Jamen, indtil videre har vi fokus på, at Innuttaasut angalasussat nakkutigineruagut mittarfinni toqqissisimaniassammata. Silatusaartumik upalungaarsimavugut suleqatigut tamaaniipput angalasussallu maluginngitsoornavianngilaat. Mittarfimmilu politiit upalungaarsimallutik takussaanerat toqqissisimatitsivoq. Tassa inuit takusinnaavakkit eqqissivillutik pisorujoortut soorlu susoqarsimanngitsoq. Kisianni takusinnaavara airport security amerlisimasut, taavalu aamma politiinut aamma takusaqarpoq. Naak Belgiami illoqarfiit pingaarnersaanni Bruxellesimi saassussilluni qaartartumeerisoqarnerata kingorna uivertoqaraluartoq Københavnimi malunnanngilaq. Nørreportimi takuakka aamma Københavns Hovedbanegårdimi takusakka malillugit, tassa malunnarpianngilaq tamaani Københavnimi. Tassa inuit takusakka nalinginnaasumik pissuseqaannarput. Bruxellesimi saassussinermi inuit 31 toqutaapput ikilerneqartullu 250 nutaarsiassat kingulliit takutippaat. Uani aallakaatitsinitsinni saassussinermut tunngasut tamaanga killillugit nunatsinniit nutaarsiassat naatsut saaginnariartigit. Danmarkimut umiarsuakkut nassiussineq akisunerulertussanngorpoq. Nunatsinnit Danmarkimut nassiussat nalikinnerusut 50 kiilut ataallugit oqimaassusillit Royal Arctic Line naapertorlugu siornatigut maleruagassat sukanganngitsuusimagaluarput. Tamannali Danmarkimi akileraartarnermut oqartussaasunit atorunnaarsinneqarpoq. Pigisanik iluarsaatassanik utertitassanillu nassiussat akitsuummik momsimillu siunissami akiliisoqartalissaaq. Qerisunili nassiussat matumani eqqugaassanngillat. Aasianni arfininngormat ullaassakkut nalunaaqutaq pingasut sisamallu akornanni Suulunnguup aqqusernani angerlarsimaffimmut ujajaasoqarneranut atatillugu angut kalaaleq napaiperimik meqqilimmik kajortumik kavaajilik Aasianni politiinit ujaarineqartoq pillugu innuttaasut ikiortiserineqarput. Qorsummik qalipaatilimmik kiinarpeqarpoq savissuarmillu ipulimmik sakkoqarluni. Inissiarlu najugaqartut sinnerini matukkut parnaaqqanngitsukkut isersimalluni. Aasianni politiit 70 14 24-mut ualikkullu sisamap kingorna 53 51 22-mut attavigineqarsinnaapput. Taava mianersornarsinnaasut ilaannut saassaagut. Oqarasuaatinut angallattakkanut immersuutit ilai ima ulorianartigipput allaat inigisamik ikuallatsitsilersinnaallutik. iPhone-imi piginnittup oqarasuaatini immertillugu unnuami tupassutigerujussuarpaa. Pisarneq malillugu oqarasuaatini orsersorpaa. Unnukkut nuliaralu quleqqaanni innarpugut. Taava innaratta ataatsit eqqaani iterpunga soorlu ikuallassunnittumik naamallunga. Ikuallaleraluartorli tassaavoq oqarasuaatinut angallattakkanut immiut. Taavalu opladernerani takusinnaasara malillugu tassanngaanniit pujoq innerlu aniasoq. Taava tassani tupallunga nuliara itersarpara ikuallappugut. Ejner Jensen nulianilu inissiarsuarni maani najugaqarput. Pisoqarneranilu tupaqqanini pissutigalugu iliuusissani nalulersimavaa. Tamanna siornatigut misigisimanngisaannarpaa. Ugguuna tigussanerlugu tigunialerakkulu eqqarsaatit imaalerput qupinnguallassanerlunga. Taavalu annilaanganermut qujanartumik qamiutigalugu sukkasoorujummik stikkianut sukkakku. Aappaatigut qujanaqaaq, mobiili. Pisoqareernerani eqqarsaatit sarsuasimaqaat. Ikuallannera sukkanerusumik siaruarsimassagaluarpoq. Eqqarsaatereerpassuit kaavileramik illummi ilua qanoq ippa soorlu. Suna tamaat kaavalerakku illorlu ilua misissoreerlunga aatsaat innaqqillugu. Kisianni siniffissaanngilaq aatsaat tallimat eqqaanni sinilersimassaaq. iPhone-inut immiutit navianartut tassaapput model A 1300-nik nalunaaqutserneqarsimasut. Taamatullu aamma Immiutit assilillugit sanaat mianersoqqussutigineqarlutik. Nuummi Appleinik, tassa oqarasuaatinik iPhoneinik tuniniaasut arlaliupput. Tuniniaasunut ilaapput Panasonic, taamaallaalli Ejner Jensen ikuallattoorsimagaluarnera tusarsimallugu. Ukiorpassuit tuniniagaarinikuullugu aatsaat taamaattumik uagut tusagaqarpugut, kisianni soorunami immaqa periarfissaavoq taamaattoqarsinnaavoq soorunami. Oqarasuaatinut angallattakkanut immersuutit ulorianartuuneri pillugit tusagassiutini sammisaqartoqareersorlu Panasonic attavigineqarsimavoq. Ikittuararsuit saaffiginninnikuupput taarseerusullutik. Taarserpagut. Nunatsinni ilisimaneqanngilaq inuit qassit iPhoneqarnersut. Taamaalillunilu oqaatigineqarsinnaanngilaq inuit qassit ulorianartunik orsersuuteqarnersut. Applep nittartagaani oqarasuaatinut angallattakkanut paasissutissat annerusut aaneqarsinnaapput. Kujataani teriannissat perlerorput, qimmeq una Simba inuttaminit paarilluarneqarpoq. Teriannissallu illoqarfimmi takussaaleraluttuinnarmata qimmit angalaannartut kommunimi uumasut nakkutilliisuanit toqunneqartalerput. Simba inuttaminit pituutserlugu aneerunneqallattaasalerpoq. Nunallu timaaniikkaangamik pituutaarneqartaraluarluni massakkut pituuttaqartuaannalerpoq. Ilaanni tappikua pinnguaq majuaraangatta pituussimaneq ajoraluarakku. Kisianni massakkut terianniaqarnera pillugu mianersortorujussuanngornikuuvugut. Aamma terianniamik takuuni unitsiinnarniannginnami tassa upassagamiuk pinngitsoornani taamaattumik pituussimallugu angalaqatigilerpoq. Tassalu ullumikkut nutaarsiassaatigut taakkuupput, unnussiorluarisi.